Taki Sawio e koe inga Sau kao ia Mose O ngā wala ngonga le mawhaki o le ngungu fia ai Kao ia Mose a wase me ai a wanu Ia e sao e oe se akua Nei loa mai Mose mele kupul ka kongu Ngā lana ngungu fia ai Ka kongu whakako e piko se mungo e ka whaspoki men ka kongu Sau sisi Ai wala le Sau ngā kao ia Mose Mose O la so mawhau Se vai ngungo mai o la papoa me upae Se whaisau whawha Fia a ai ngu O makua kele in ko mungu koe a in koe fo i e piko A whaipo lalo mawhau Siakua whapengei o lo langonga se mai mau pe anga whape kau whai kukusa ka koro o le meo ke whai whakua o mangei anga whai ka kotina i o le karen ini a leko ko mailo ko whai me ufia ai le aso whingar mosa uloko whakalia kuenge kasi ali me mo warga ko so songi ngao Arunga Awalay Karya kuya gay Yo vai el marco Sisi esse Oe whawhawhonga le oiu le mako ngu le fia ai ma le fia whaingu Ia le li e o mako walau ngā lau fio e ke whasosoangi le mako vai Se e alofa se e whaani mai le manga o luanga Ma se e whawhanga i ngai ngu Ia o le mako walau le ua Ono Yesu Amen Selo vai oi e malie ole ale me wa mai irwa ole ale me wa po mo wa ole me ana ia ka ole ai Mose
Fakali. Oleh almek fia ini, alfia ngai oleh almek fia ini. Ya. Kuluma kiri roa koi. Fia ya. Kan. Ele vai falar com nós a moça, mas só me ganha mais fácil. Ya lo fongia, ya malivia ia oleh ale me wau mai. Ya kawar foi. Is the vine treasure. Abide in me and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself except it abide on a vine, no more can he abide on me. We're gonna sing the victory. Hosanna, Hosanna. I am the vine, you shall abide in me. I am the river, you shall replace in me. I am the rock, you shall abide in me. Hosanna, the new King, my friend. Hallelujah, the King of Samoa. Hosanna, I give you strength, my friend. We're gonna sing the victory. Say, say, across the river, freedom, freedom in the life of Jesus. Hosanna, the new King, my friend. Hallelujah, the King of Samoa. Hosanna, I give you strength, my friend. We're gonna sing the victory. Say across the river, say across the river, freedom in the life of Jesus. Hosanna, the new King, my friend.
summer. I need to stress my mind. Say it one more time. Say it, and say it just to yourself.